Etia jai ase moi khan Kohima. Way to Kohima. Chimo ponchise ami khan. Music se. Prithibi manu khan moi ke chari dile bi, Jisu pra moi ke chari dia nai. Komjori manu moi ke takat dise Jisu he. Dhanyabad Jisu hodai de. Hodai din moi khushi ase. Jisu pra moi pap mukti loise. Nacharibo Jisu ke ketia bi. Moi jabo Jisu laga piche. Moi ke sorom pura bandi kena thakise. Jisu pra sorom hatai dise. Akha nathaka jivan uthai dise Jisu he. Khushi jivan moi ke dise. Hodai din moi khushi ase. Jisu pra moi pap mukti loise. Nacharibo Jisu ke ketia bi. Moi jabo Jisu laga piche. Bishi din pra moi tu andhera te thakise, Jisu pra moi ke bachai dise. Itya Jisu moi logot ase, moi eku bhoi nai. Moi jabo sorgo tai logot. Hodai din moi khushi ase. Jisu pra moi pap. Etu dunia te ami khan shanti bisaribo nimite poisa loi kena olop ami khan bisara time te olop somoi nimite pai jai hoile bi, etu olop somoi nimite he ase, permanent nohoi tu. Olop somoi etu shanti thaki kena hari jai tu. Etu hara piche te emptiness, ami khan laga life te ekta hari ja nishina, ekta noponcha nishina, khali khali ekta feel kore. Etu ki nimite ase? Apni shanti tu poisa te bisarise tu. Apni shanti tu etu dunia laga gari bhal, ghor bhal te bisarise tu. Etu nimite olop somoi nimite hi paise tu. Hoile bi kun pra Jisu logote shanti bisaribo, permanent shanti pabole ase tu. Kun pra Jisu logote aram tu bisaribo, permanent aram tu pabole ase tu. Ekta benefit tu enika ase. Bishi manu bhabna kore, ami khan biswasi manu hoile tu sob manu pai jai. Jisu ke pai jaise koile automatically sob ahi jai bhabna kore. Hoile bi benefit tu itu nohoi tu. Itu dunia te dhun hoi jai, itu benefit nohoi. Ami khan biswasi manu koa tu Christian koa matlab tu ami khan tu itu poisa taka kama laga nohoi, ghor bahal laga nohoi. Hoile bi original Christian laga benefit tu ki ase koile tu poisa pra kinibo napara khushi shanti pa itu koa ase tu. Apuni poisa taka nathakibo pare, ghor bahal manu nishina nathakibo pare, gari bahal bi nathakibo pare, hoile bi apuni logote mon dukh nathake. Itu ki nimite ase? Jisu apuni logote thaka nimite ase tu. Itu nimite dhun manu bishi manu ithia laga somoi te bi poisa bishi loi kena pillow niche te, nohoile bi almirah te, nohoile bi bank account te poisa tu bishi ase hoile bi ketia humabole light off hoi ja piche te bisna te kandia manu bishi ase. Ki nimite ase? Tai khan laga life te original kuntu ase itu pa nai tu. Tai khan laga life te kiba tu missing ase tu. Sob tu ase itu dunia te, gari bahal bi ase, ghor bahal bi ase, mati bari bi ase, hoile bi original ekta kuntu main tu ase, itu pa nai tu. Itu nimite poisa taka bishi dhori kena bi kande. Itu nimite ami khan bhabna nokoribi ketia bi itu dunia laga khushi shanti pra, itu dunia laga ami khan bisara pra, itu pra ketia bi permanent khushi dibo naparibo de, permanent shanti dibo naparibo de. Jisu logote hi shanti ase permanent laga. Jisu logote hi permanent laga life tu ase. Itu life tu sorgot te jabole laga life tu koa ase. Itu nimite Jisu pra koise tu, "I am the light of the world. He who follow me will never walk in darkness, but he will have light of life." Ami hi prithibi laga ujala ase, kun pra ami ke follow koribo, kun pra ami laga piche ahibo, tai tu ujala laga life thakibo koise. Itu ujala laga life koa matlab tu ki ase? Ujala laga life koa matlab tu apuni Jisu nishina thakibo paribo koa la ase. Jisu pra itu dunia te aha time te, tai pra ketia bi itu temptation aha time te mon dukh nokore. Itu temptation moi nimite dangor ase, moi bukhibo napare, kinika hobo bhabna kore na hoile bi, tai pra through Holy Spirit sob tu koribo parise. Itu nimite apuni light of life thakibo paribo, Jisu nishina thakibo paribo koa tu itu ase. Itu nimite Jisu pra koise tu John chapter 14 verse 16 te koise, "I will pray to my Father and he will send another helper and he will abide with you forever." Ami Baba ke kobo, aru tai pra apni ke modot koribo nimite ekta pathabo, aru itu tu hodai apni logote thakibole dibo. He will abide with you forever. Forever koa matlab tu situation hisab pra nohoi, condition hisab pra nohoi, hoile bi tai pra, Jisu pra koa tu every situation, apni kiman bi temptation loi kena face kori kena thakile bi, apni etia addiction te bandi kena thakise koile bi, apni depression te giri kena thakise koile bi, apni laga life andhera pra borta hoi kena thaki kena thakise koile bi, tai pra koa ase, Jisu pra koa ase, apni Baba logote mangibo, itu helper tu mangi di kena hodai apni logote thakibo koa matlab tu, apni jodi Jisu logote turn koribole mon ase, Jisu logote turn kori loise koile tu, apni ke itu light laga life tu dibo nimite ase, light laga life, hodai apni ujala thakibo nimite. Aru Jisu laga ujala laga life ketia apni pai jabo, apni ketia bi temptation aha time te, ketia bi problem aha time te, ami kinika koribo na, kintu overcome koribo napare, enika ketia bi mon dukh te nathakibo. Mon dukh tu ki karne hoi jai? Ki pra ami khan laga life te mon dukh ane? Apni temptation te jitia time te mon dukh ahe tu. Apni temptation te giri ja piche te regret ahe tu. Apni temptation te giri ja piche te hi apni laga life te apni andhera tu feel kore tu. Itu nimite apni, he will have light of life koa tu, apni light laga life thakibo paribo koa matlab tu, apni ketia bi enika problem te nathakibo, ketia bi itu problem te nagiribo koa laga ase tu. Itu nimite apni jodi apni laga life te apni andhera te boha ase, apni age te jabo napari kena ase, apni laga life tu kinika hoi jabo, confuse te ase, ami age jabo naparibo, ami nahoise neki bhabna kuri ase neki? Aji bi ami khan Dimapur pra good news loi kena apni khan logote ania tu etu ki ase koile tu, aji bi Jisu pra apni ke morom ase. Aji bi Jisu pra apni ke deny kora nai. Aji bi apni nimite bhal time tu ase. Apni ketia bi apni tu late hoise bhabna nokoribi. Ketia bi apni tu Isor laga morom komti ase bhabna nokoribi. Hoile bi apni etu janibo lage, Isor pra koise, ami apni ke morom ase. Hodai nimite Isor laga morom tu agape ase koise. Agape tu Greek kotha ase. Agape koa matlab tu unconditional love. Apni addiction te thakibi, apni problem te thakibi, apni mon dukh te hoi kena thakibi, apni modu khai kena bi thakibi, hoile bi Isor tu same apni ke sob manu ke morom kura nishina apni ke morom kuri ase. Agape love, unconditional love. Condition hisab pra apni ke morom kura nai. Apni situation hisab pra apni ke morom kura nai. Hoile bi Jisu pra apni ke morom kura tu tai laga mon sob tu ulai kena apni ke morom kuri ase. Jesus Christ pra koise, "I am the way, the truth, and the life." Moi hi truth tu ase, moi hi life tu ase. Jiban tu Jesus Christ tu ase. Kun manu bi tai laga osor te naise bole, tai logote naise bole, heaven te pohonchibole naparibo. Bishi manu pra Christian ase bi Jesus Christ logote relation nabanai. Love na morom. Bishi manu pra church te jaise bi Jesus Christ tai laga life te tai laga life te invite nokore. Bishi manu pra dud bhal, thousand thousand la ghor ase, bisna ase. Lakhs lakhs la bisna te bi shanti pra humabo napara manu bi ase de. Acha apni Isor ase bole toh apni ekdum eku nathakile bi shanti tu Jisu he dibole ase de. Kunba manu tu lakhs lakhs la bisna te humai kena bi shanti nai. Kunba manu mon aram nai. Acha apni ke, apni man la bisna te nohumaile bi, Isor pra apni ke shanti pra humabole di ase. Isor ke dhanyabad dibi de. Jisu ke thanks dibi de. Apni laga life tu Jesus Christ ke dibi de. Acha apni kuntu job pai kena ase, kuntu service kuri ase, tate apni faithful kam kuribi de. Jisu pra faithful servant bisari ase de. Faithful biswasi manu bisari ase de. Apni laga gari bhal, ghor bhal, etu toh hodai nimite nohoi, olop time nimite ase. Aji toh apni ase bi, ekdin tu dusra manu la hoi jabo de. Hoile bi aji apni pra Jesus Christ apni la personal Savior accept kurise bole, kun manu pra bi loi jabole naparibo de. Kun manu pra bi apni la heaven la ghor tu, kun manu pra bi chuchubole naparibo de. Bacha Jisu ke ami khan la dunia te pathai kena kun tai ke biswas kuribo, tai tu namuribo. Hoile bi tai tu bachibo, tai tu heaven te jabo, eternal life tai la hobo koise. Biswas kura tu ki ase? Khali church te ja nahoi. Ami khan Nagaland tu Christian state ase. Christian state ase, bishi manu namesake Christian ase, nominal Christian ase. Church tu jai thake, hoile bi personal relationship, ghor te kita ami khan la private time te Isor ke relationship maintain na kure. Itu tu ami biswas nahoi. Biswas hoile ami khan personally hodai nimite Isor la icha te berai de, Isor la icha te bera la, Jisu la kotha manya la, Jisu pra ki koise? Love your God with all your heart, with all your mind, and with all your soul. Love your neighbor as yourself koise. Isor ke apni la mon, apni la bhabna sob pra tai ke morom kuribi. Aro ekjon ekjon ke apni nijor nishina morom kuribi koise. Ajikali manu khan Isor log pra dur hoi kena, mangso la icha te berai kena, ekjon ekjon ke morom kuribole napare. Ekjon ekjon ke hinsa kure. Jhagra khan etu karne bishi hula ase. Ajikali Nagaland te news khan bi bishi hula ase. Etu tu ki karne ase bole ami khan mangso la icha te bera karne ase. Ami khan Isor la icha te na bera karne ami khan tu mangso la icha tu biya ase. Ketia ami khan mangso la icha te berabo, etu mangso la icha tu gussa uthia la, ekjon ekjon morom na kura la, manu ke hisab na kura la, etu khan sob mangso la icha ase. Isor la kotha pra koi kena ase, "Walk in the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh." Apni atma te beraile, apni Isor la kotha te beraile, apni tu mangso la icha tu fulfill na kuribo, etu mangso la icha tu na kuribo koise. Kile moi enika koi ase koile tu, apni laga Unforgiveness, manu ke biya pra sai laga, suku biya pra sai laga, manu ke maaf kuri dibo napare laga, manu ke biya kotha koila, etu khan sob pap ase. Ami aji apni ke condemn kura nohoi. Mane ami aji ke apni condemn kura nohoi. Hoile bi Jisu bi etu prithibi te aha tu apni ke condemn kuribo karne aha nohoi. Hoile bi apni ke, ami ke bachai dibole aro khushi shanti dibole ahishe de. Hallelujah. Hallelujah. Manu pra apni ke phelabo pare. Manu pra apni ke biya kobo pare. Manu pra apni ke biya kobo pare. Hoile bi Isor tu ketia bi apni ke biya nakoi. Ketia bi apni ke biya nakoi. Ketia bi apni ke naphelai. Hoile bi tai laga morom tu hodai ase. Isor tu apni ke bishi morom kure de. Isor tu apni laga mon janai ase, naam janai ase, aro apni ki go through kuri ase, sob janai ase de. Aro Isor para koise ki, apni laga burden, apni laga depression, apni laga anxiety, apni laga addiction, sob tu tai la upor te dibi koise. Kile mane Isor tu apni ke bishi morom kure, aro apni ke uthai dibole mon, apni ke bimar te, addiction te thaki dibole mon nai, aro apni ke hell te pathai dibole.